Anŭn mông anai mơi bơni abih bang mơi wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi pơdah ruă ruê. Ră anai kơ ƀuh, ta ƀuh lŏm ta kơnung djuai mơnuih ană ƀuôn sang rai yua kơ tơlơi kơnăp tap. Anŭn anai ră anai hiư̆m pă tui ƀuh kơ anih ƀing Bình Thuận hmâo kơ tơlơi Yuan ƀing kơnuk kơna công an hmâo čăm mơnuih pô anai lĕ ƀu hmâo kơ tơlơi bruă mơkŏn ôh, pô anŭn lĕ nao ngă hră laih dơ̆ng nao hăng tơlơi dah kơ bruă yua kơ lŏn ala. Laih dơ̆ng pô anai kơ tơlơi pô đaŏ, đaŏ kơ tơlơi ñu iâu kơ đaŏ hơi. Yua anŭn đaŏ hơi anŭn lĕ hiư̆m pă ñu tơña, ñu iâu kơ, iâu kơ lĕ ƀu hmâo hrăm ar ôh. Iâu kơ nao pơ xã pơ huyện. Laih dơ̆ng lŏm ta kơ ñu tơña laih dơ̆ng ñu hmâo yư kơ truh ñu čăm hmâo tơlơi djai. Yua anŭn Jrai New Free anai pơdah kơ abih bang mĕt wa ing ƀuôn sang khăp ing brơi ih ƀuh klă kơ tơlơi hơdip Yuan anai lĕ hiư̆m pă ñu či jing. Laih dơ̆ng tơlơi hơdip Yuan anai hiư̆m pă hlơi ñu păng kơ ñu. Anŭn tơlơi păng anai lĕ ñu thâo krăn ôh, ñu hlâo dơi kơ ñu tlưh lŏn ala. Yua dah rĭm plơi, rĭm kơnung djuai mơnuih hil laih dơ̆ng ƀuah kơ abih bang bruă tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu ngă ƀing hăng ană ƀuôn sang wơ̆t kơ ană mơnuih pô djă bruă kơ rơkơi mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lŏm ta ană ƀuôn sang hiư̆m pă kơ tơlơi truh. Anŭn arăng lĕ prăp met kiăng tơlơi ur krao kơ tơlơi mơnuih djai anai tŏ mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn ñu lĕ anai ih ƀuh công an huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận đánh chết người vào đêm ngày mùng 3 tháng 9 2023 vừa qua. Anai năng ngày lơ rơma lĕ anai. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Không một cơ quan thẩm quyền nào ñu iâu quan tâm và điều tra. Yua hơget lĕ ƀuh mơnuih djai laih sing ƀu hmâo pô hlơi nao pơđing tơña lăng ta ôh. Anŭn mơ̆ ană gơ̆, ayŏng adơi gơ̆ nao tŭ mă biă sa jrao kơ djai laih. Anŭn tơlơi anai gih kơdih anŭn hlơi chịu trách nhiệm kơ ñu tơlơi anai, wa, ñu pơdjai mơnuih. Yua anŭn sa dơ̆ng pô anai lĕ ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Tui hăng tơlơi ƀing sang anŏ ñu lĕ kơ tơlơi ruă ruê kơ anih Bình Thuận dih. Anŭn mơi brơi ih lăng rup kơ tơlơi video ih ƀuh ƀơi anai. Anai mơ̆n wơ̆t lơi. Ta đánh chết, công an đánh chết, nhưng mà giờ tới giờ không để mọi người ở đây không có một người nào. Quay chỗ nó cũng Công an huyện Đức Linh á, nó đánh chết người, giờ họ là không có để ý nữa. Nhờ mọi người làm chứng mới được. Thằng qua góc bên kia cho nó về. Đây, đây, qua đây. Đó, thấy chưa? Công an huyện lên đánh chết người đó. Bị công an huyện lên đánh chết. Giờ không thấy một công an rồi, đêm nay dục nhỏ rồi mà là nằm im như này vậy đó, giờ không có một cơ quan chức năng nào chịu trách nhiệm hết. Đây là huyện từ 9 giờ đêm tới giờ không có một pháp y, một người nào lên công an lên làm việc cái vấn đề này hết. Thấy không? Thấy chưa? Đánh nó nhỏ này. Đó. Mọi người thấy chưa? Không biết lý do sao nữa. Nó đánh vậy, đánh bầm dập hết. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh abih bang bruă kơ ñu hăng ană ƀôn sang jing rŏh ñu pô. Anŭn tơlơi ñu pơdah tơlơi ruă ruê, thâo djru kơ ană ƀôn sang, thâo pơhrăm kơ ană plơi pla, hiư̆m pă lĕ tui ta ƀuh ră anai, jing djuai mơnuih kơ ñu ngă sat, čăm piêng, laih lŏm ta yua hăng tơlơi mrô sa yua hăng ƀu tui gưt tơlơi phiăn ta ñu. Hiư̆m pă tơlơi phiăn ta ñu, yua lĕ ƀu hmâo tuh jia. Laih dơ̆ng đĭ đeh ƀu hmâo brơi prăk ta ñu. Laih dơ̆ng hăng tơlơi lŏn ala tơgơ̆, lŏn sang. Anŭn lŏm ta kơ ñu hơdôm tơlơi soh mĕt wa. Anŭn ta ƀuh ră anai tŭm klŭm kơ tơlơi ta ƀuh kơ tơlơi ñu ngă sat kơčăm piêng kơ ană ƀôn sang ta. Lŏm mơnuih mơkăn dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp či hmâo ur krao ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Hmâo tui anăp anai, lơ 10 blan 9 anai. Anai dŏ dŭm hrơi dơ̆ng kơ hmâo truh Tổng thống Mỹ Joe Biden kiăng trŭn. Laih dơ̆ng riêng mơnuih thâp čăm ƀing mơnuih yua dŏ anih Bình Thuận. Laih dơ̆ng kiăng hmâo ur krao, kiăng pơdah brơi bang bruă kơ tơlơi geh găl, kơ tơlơi phiăn ană mơnuih, laih lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tơlơi rơngai ană mơnuih ôh. Yua anŭn ta krăp lăng sĭt nik hmâo mơ̆ kơ tơlơi rai anai ñu huĭ mơ̆. Yua anŭn ñu ƀu hmâo anai, ƀu hmâo pô hlơi ôh, ñu chịu trách nhiệm pô djai sang ơi drao. Anŭn pô djai anŭn lĕ hiư̆m pă. Brăm abih tơjăt ƀu hmâo pô hlơi đe khăm tơthi ôh, ƀôdah rŭt kuai tơkơt. Tui hăng ơi ƀuh laih, tơlơi pô sang đơ. Anŭn hlơ̆k ƀơi tơkai hơnai lĕ hiư̆m brăm abih arăng čăm piêng. Anŭn lăp tơlơi anai ƀu hmâo ƀơi kơnuk kơna pô công an huyện điều tra laih taih. Hiư̆m pă hlâo ñu taih, bruă hơget ñu soh. Sa ñu mă pô anai lĕ ƀu hmâo hrăm ar ôh, ñu nao tŭ mơ̆ng sang kơ bia pơ xã, pơ huyện, đe čăm piêng tui hlơi ñu kiăng čăm. Anŭn hmâo mơ̆ tơlơi phiăn ană mơnuih ƀôn sang ta, hmâo mơ̆ tơlơi rơngai. Laih dơ̆ng hmâo mơ̆ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih Yuan lĕ nhân quyền, ƀu hmâo ôh. Yua anŭn tơlơi anai mơi pơdah brơi abih bang brơi ană ƀôn sang ƀu djơ̆ riêng čô ƀing anih kah, ƀing čăm ôh, lŏm mơnuih mơkăn dơ̆ng. Kơ ñu kiăng ngă mơsĕ anŭn mơ̆ tui kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta ƀu hmâo phara lơi. Yua anŭn lu hơnai mơnuih lĕ hơdip yua ñu soh hĭ rơtaih ñu. Yua ñu ƀu djơ̆ yơh, ƀu hiam yơh, arăng kơnuk kơna điều trị, điều tra ñu, laih ngă kơ ñu. Anŭn ƀu djơ̆ ôh mĕt wa. Soh, ƀôdah ƀu soh, mơnuih hlâo ñu kiăng taih, ƀôdah ñu điều tra hiư̆m pă tơlơi soh. Ñu hmâo bằng chứng, dah hmâo tơlơi soh. Ñu hăng kơnuk kơna, hăng ƀôn pô, ƀôn gum prŏng, ƀu djơ̆ ñu hăng ƀing tơpul, ƀing taih ôh. Yua kơ ta kiăng lĕ tui anŭn, ñu taih mơnuih lĕ. Ñu thâo chính xác pô anŭn soh yơh, laih hmâo bằng chứng, khai tơm čô. Pô anai, ƀôdah pô adih. Laih dơ̆ng tơlơi anai pô anai hiư̆m pă, bruă hơget ñu ngă. Anŭn kah. Ñu taih, ƀu dưi kiaŏ hnơ̆ng ôh. Pơ lĕ Việt Nam hmâo tự do nhân quyền laih. Ƀu tự do thông tin, mơ̆ng ñu mă anŭn ƀu brơi sang anŏ kơ nao ôh. Yua anŭn kăn brơi ană bơnai kơ nao bưp lĕ, pia anŭn dram gơnam ƀing ayŏng adơi kơ iâu gah pia anŭn lĕ. Pô anai lĕ kơ dŏ sơlai đôč. Ƀu yơh. Pluh tơm thŭn kơ. Hiư̆m pă lĕ. Anŭn lŏm ta ta ƀuh kơ tơlơi anai ƀing arăng ruă ruê, lăng tơƀuh tơpul ñu mă bruă tui mơnuih čăm hơnai lĕ ƀu kiăng ôh hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan anai. Yua dah kơnuk kơna Yuan anai sui thŭn laih. Tui ngă lŏm mơnuih ñu pơdjai ƀu djơ̆ sa čô anai ôh. Đa anŭn mă kăn pơ ia ñu pơdjai pơ ia mơ̆n. Ñu ngă ƀu yơh. Thâo ƀing čăm anai lĕ ñu lĕ mơ̆t gŏk laih, tui hloi ñu kiăng ngă. Laih dơ̆ng mơnuih čăm anai lĕ ñu brơi thâo hiăp tơlơi Yuan brơi huă abih kơ tơlơi čăm, ƀu brơi thâo tơlơi čăm ôh. Ih lăng nao biă ñu hơnai tơlơi tơm phŏk dŏ tŏp quan hơnai hiư̆m pă ñu quan abih bang ƀing Yuan anai. Yuan mơsĕ anŭn mĕt wa ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi rơngot phung djuai, djuai hrĕt kơ tơlơi tơnap tap yua kơ lŏn ala, yua kơ tơlơi hơdip, yua kơ tơlơi kiăng rơngai, kơ tơlơi Yuan kơ ƀing kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ ñu mă čăm biêng tơlơi anai. Anŭn mơi brơi ta ih lăng tơlơi video anŭn. Đúng con người ta chết á, không đứa nào ngoắc mặt lên á. Không biết như vậy từ 9 giờ tối đến bây giờ đây. Giờ này không có mặt mũi cả công an nào lên giải quyết để cho con người ta đi về nhà nữa chứ. Lúc đánh thì chúng mày đánh giỏi lắm. Hôm qua xuống nhà tôi, sáng qua xuống nhà tôi ấy, từ 4 giờ sáng ấy, đông lắm, vây đầy nhà tôi, mời em tôi lên. Bây giờ đánh em tao chết, em tôi lên đây, xong giờ mời em tôi lên huyện đánh em tôi, giờ không có một máu ma nào lên đây. Không có một người nào lên mà nói với gia đình nhà tôi như thế nào, giải quyết gia đình nhà tôi thế nào để tôi đưa em tôi về. Nhà nước thì có trách nhiệm mà, đánh được mà không biết làm. Là nó không mang đi vứt, không có thằng nào vác mặt lùn nó mày lên đi đâu. Ƀuh mĕt wa, ană ƀôn sang, ană biă sang anŏ kơ ƀuah kơ tơlơi ƀu hmâo pô hlơi anŭn lăng brơi ôh kơ tơlơi djai. Mơsĕ pui mơnŭ kơ ñu ngă. Kiăng taih čăm pơdjai kơ lui kơ ƀơi anŭn yơh. Yua anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ah, tơlơi pơhing anai mơi phrâo hmâo mă mlam anai kơ pơdah đĭ ƀôn sang ta, tơlơi ƀuh klă kơ tơlơi Yuan ngă sat. Ƀing kơnuk kơna ngă sat kơ ană mơnuih ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih kơ hŏk mơak ih kơ lăng krăp hrơi mông kơ mơi pơdah anai. Bơni abih bang.